A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^lipv^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zuov siang jiu-baang, sienx yaac ei jienv Ging-Sou, dongh hnyouv yaac ei jienv zoux, longc noic maiv gunv buangh kouv. Lingh wuonh hinc daaih, sienx fim hingh jiex Saadaan. Jiu-baang zuqc longc noic diev, kungx zoux kuv sic ziouc cingx a'hneiv. Baengh orn hnoi tov za'yie dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung, benx haaix fingx mienh yaac zeiz, se laengz zingh meih mbuo camv haic daaih jiu tong yiem naaiv. Mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, weic Ziouv Tin-Hungh nyei en ziouc haih duqv lomh nzoih nyei hoqc hiuv caux Ziouv nyei jauv. Orqc nor, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic jiu tong daaih. Naaiv nor maaih deix mienh muoz-doic orqc, heuc ganh wuov Messenger daaih jiu tong. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Fin-saeng gorngv taux gorngv sienx Yesu daaih mv baac maiv hiuv duqv ninh. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo naaic gaax mbuo ganh gorngv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih duqv mbu'ziex hnyangx mi'aqv. Mbuo za'gengh hiuv duqv Ziouv Yesu dongh wuov mbuo sienx nyei fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, se Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei hlo haic, Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei peix fuc haic nyei Ziouv. Nor mbuo gengh nyei maiv haih hiuv duqv Ziouv nzengc. Mv baac mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo yaac maiv hiuv duqv mbuo ganh, mbuo yaac maiv hiuv duqv mbuo yiem weic haaix nyungc orqc. Wuov da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc. Nor orqc, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu se hnangv yietc norm sin. Nor se gorngv yie gorngv yietc norm sin, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv yietc norm sin se maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, mv baac kungx benx nduqc norm sin hnangv. Nor orqc, gorngv taux Ziouv Yesu se hnangv yietc norm sin, se orqc maaih Zaangc Diex, maaih Singx Lingh, maaih Ziouv Yesu, naaiv se benx nduqc dauh Ziouv hnangv. Maaih deix mbuo haiz gengh aqc duqv bieqc hnyouv haih orqc, mv baac gorngv mbuo mangc mbuo nyei sin, mbuo maaih nduqc norm sin hnangv, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, mbuo maaih nduqc norm sin hnangv, mv baac mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei sin hnangv. Mbuo maaih buoz, maaih zaux, maaih m'zing, maaih mba'biei. Naaiv orqc maaih ziex nyungc yiem jienv mbuo nyei sin, mv baac mbuo kungx maaih nduqc norm sin hnangv. Mbuo duqv muangx fin-saeng gorngv nor, mbuo mbuo lomh nzoih daaih doqc naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 mingh orqc. Mbuo dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo se benx yietc norm jiu-baang. Naaiv ih hnoi nor fin-saeng liemh jeiv nyei gorngv taux gorngv yiem wuov 19 mingh, mv baac mbuo lomh nzoih doqc yiem 12 mingh oc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 mingh taux 30. Yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv. Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh janx-leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Se gorngv zaux gorngv, Yie maiv zeiz buoz, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun zaux maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv m'normh gorngv, Yie maiv zeiz m'zing, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun m'normh maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv ziangh sin kungx zoux m'zing hnangv, hnangv haaix nor haih muangx duqv haiz? Se gorngv kungx zoux m'normh hnangv, hnangv haaix nor haih hnomv nziaaux? Mv baac Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun sin zaangc yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei dorngx yiem. Se gorngv sin nyei yietc zungv kungx nduqc nyungc hnangv, naaiv maiv benx sin aqv. Mv baac sin za'gengh maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih haih benx yietc norm sin. Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Buatc sin nyei haaix nyungc mau jiex, wuov nyungc mbuo gauh qiemx longc jiex. Mbuo hnamv daaih sin nyei haaix nyungc gauh maiv taaih nyei, dongh wuov nyungc mbuo gauh oix zuqc taaih. Maiv benx mangc nyei dorngx gauh oix zuqc jiem guaan longx. Nzueic nyei dorngx maiv qiemx zuqc zorng. Mv baac Tin-Hungh gapv sin zaangc daaih, bun maiv taaih nyei dorngx corc gauh oix zuqc taaih. Hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Sin nyei nyungc-nyungc meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei. Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin ziouc caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih, siang-sin ziouc caux jienv njien-youh nzengc. Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih deix haih zorc baengc, maaih deix maaih banh zeic tengx mienh, maaih deix maaih banh zeic gunv sic, yaac maaih deix haih gorngv ganh nyungc waac. Ninh mbuo maiv zeiz yietc zungv zoux gong-zoh, fai douc waac mienh, fai fin-saeng, maiv zeiz yietc zungv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, fai haih zorc baengc, fai haih gorngv ganh nyungc waac, fai haih faan wuov nyungc waac. Jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Naaiv 19 ninh gorngv, se gorngv sin nyei yietc zungv kungx nduqc nyungc hnangv, naaiv maiv haih benx sin aqv. Zeiz fai? Ziangh sin kungx nzuqc baengx hnangv, hnangv nor naaic, hnangv haaix nor maaih da'ga'naaiv daaih nyanc. Nzuqc baengx gaax maaih nzuqc baengx nyei dorngx yiem, mba'zorng yaac qiemx zuqc nzuqc baengx, m'normh yaac qiemx zuqc m'zing, gorngv m'zing mangc, kungx buatc hnangv, m'normh yaac mv haiz, fai m'normh, gorngv m'normh mv haiz nor, maaih deix liemh m'zing liemh mv buatc. Nduov kungx m'zing buatc nor, mienh nyei nyapv naaic duqv gorngv nyungc ga'naaiv la'haaix mbuo liemh mv haiz. Hnangv nor naaic meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih nyei, nduov mv maaih guaih henh henh nor ndortv yiem naaic, yie mv qiemx zuqc meih nor mv maaih. Mv baac sin za'gengh maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih haih benx norm sin. Hnangv nor mbuo buatc mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih haih benx norm leiz-baaix dorngh. Yaac buatc mbuo ganh nyei sin zaangc naaiv, yiem ga'ndiev zorng-ndoqv naaic maaih jienv mbuox faaux aqv, faaux taux guangc m'nqorngv. Hnangv nor mbuo se duqv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Mbuo se daaih haih ziangh. Giduc yaac hnangv nor, ninh benx yietc norm sin, lungh ndiev mienh bangc ninh ziangh jienv wuov nyungc. 21 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. Ni, hnangv nor naaic meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih, meih bangc yie, yie bangc meih. Hnangv nor cingx daaih mbuo benx Giduc nyei sin. Gorngv mbuo zuqc se mv qiemx zuqc, Hei, yie ih zanc yie njien-youh aqv, yie benx mienh aqv, yie haaix nyungc yie yaac maaih aqv, yie mv qiemx zuqc haaix dauh. Faix fim oc. Gamh nziex meih mv haih benx Giduc nyei sin. Nziex wuov Giduc haih pitv meih cuotv ninh nyei sin, weic zuqc meih nyei hnyouv ganh nyungc zaangc mi'aqv, meih mv zeiz benx Giduc nyei sin. Hnangv nor mbuo dauh dauh oix zuqc faix fim. Laanh qiemx zuqc longc laanh nyei. Maiv zeiz gorngv, Yie maiv zeiz zoux buoz, yie zaux, yie ziouc mv zeiz benx Giduc nyei sin. Se mv zeiz hnangv nor. 22, mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Buatc sin nyei haaix nyungc mau jiex, wuov nyungc mbuo gauh qiemx longc jiex. Buatc sin nyei, ninh gorngv mv zeiz hnangv nor. Buatc sin nyei haaix nyungc mau naaic mbuo gauh qiemx longc jiex. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo nyei sin zaangc naaiv beiv taux mbuo nyei jiu-baang naaiv, mv dauh dauh henv, mv dauh dauh dunh yunh, mv dauh dauh maaih njien-youh, mv dauh dauh maaih baengh orn. Hnangv naaiv mbuo nyei jiu-baang naaiv benx jiu-baang mienh naaiv, maaih deix maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih deix maaih ziex nyungc ndau wuov mun hnyouv nyei jauv. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo gauh qiemx longc, weic zuqc hnangv nor gauh qiemx longc mbuo oix zuqc ziux goux ninh mbuo. Hnangv nor, mbuo oix zuqc goux jienv ninh mbuo, mv bun ninh mbuo ziangx oix zuqc biaux mbuo nyei nyungc. Mienh muoz-doic aac, maaih mienh gorngv taux, yie mbuo qiemx tengx yie mbuo, mv baac mbuo mv tengx yie mbuo, yie mbuo cingx daaih oix zuqc biaux cuotv. Maaih deix jiu-baang hnangv nor. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo buatc yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic haaix nyungc mau jiex naaic mbuo gauh qiemx longc se hnangv nor. Mbuo zuqc mingh orn hnyouv fai mbuo zuqc mingh kuinx fai mbuo zuqc mingh zorc fai mbuo zuqc mingh tengx fai nyungc naaiv. Ging-Sou se hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Hnangv nor naaic gorngv mbuo haiz mbuo henv naaic nor mbuo mv zuqc tengx ndau mau wuov deix nor, bun cing dongh naaiv mv nyungc naaiv mbuo mv qiemx zuqc nyungc. Jangx jienv oc. Ninh gorngv buatc sin nyei haaix nyungc mau jiex wuov nyungc mbuo gauh qiemx longc jiex oc. 23 ninh nor gorngv, mbuo hnamv daaih sin nyei haaix nyungc gauh maiv taaih nyei dorngx, wuov nyungc mbuo gauh oix zuqc taaih. Maiv benx mangc nyei dorngx gauh oix zuqc jiem guanv longx. Ni, hnangv nor, leiz se ndau wuov mbuo zuqc liuc leiz. 23 yiemc yaac fih hnangv nyei, mbuo hnamv daaih sin nyei haaix nyungc gauh taaih nyei dorngx, wuov nyungc mbuo gauh oix zuqc taaih. Maiv benx mangc nyei dorngx mbuo gauh oix zuqc jiem guanv longx. Se fih hnangv hnangv jang wuov 22 wuov nor, buatc sin nyei haaix nyungc mau naaic mbuo gauh oix zuqc qiemx longx. Mangc yaac fih hnangv nyei gorngv taux sienx Tin-Hungh daaih ndau wuov maiv hnangv ganh dauh, zanc-zanc oix zuqc qiemx zuqc mienh tengx wuov nyungc. Benx Ging-Sou ninh beiv taux hnangv nor, mbuo yaac fih hnangv mbuo sin naaic gauh mangc nyei dorngx naaic mbuo jienh duqv gauh oix zuqc guanv longx wuov nyungc wuov. Fih hnangv nyei jiu-baang yaac hnangv nor, mv maaih dauh dauh mienh sienx daaih zoux henv zoux haih cangx heix nyei aqv. Maaih qaqv nyungc mv maaih hnangv nor, maaih ziex dauh sienx daaih ziex hnyangx naaic ninh mbuo qiemx zuqc jiu-baang tengx jienv yiem nyei nyungc. Hnangv nor naaic ndau wuov maaih mv nyungc gox nyei jauv cuotv. Mv gunv loz-hnoi maaih hnangv nor, ih jaax hnoi yaac fih hnangv maaih hnangv nor nyungc. Ko^lin^to jiu-baang maaih hnangv naaiv, Baulo ninh njaaux taux hnangv naaiv, weic zuqc ninh mbuo nyei Ko^lin^to jiu-baang naaic kungx mienh benx mienh hnangv, maux jomc nyei mienh mbuo mangc mv jiex, mv nangc taaih, hngongx nyei mienh, maaih naaiv nyungc fienx daaih cuotv daaih njaaux taux bun ninh mbuo maiv zeiz hnangv nor nyungc. 24 ninh gorngv nzueic nyei dorngx maiv qiemx zuqc hnangv naaic zorng. Gorngv mbuo daaih ndau wuov jiex duqv jauv aqv, mbuo daaih ndau wuov maaih wangc siangx aqv, mbuo mv zuqc haaix dauh hnangv nor zorng mbuo oc, mv zuqc haaix dauh daaih zorc mbuo fai hnangv nor, mbuo zuqc mingh tengx mienh hnangv. Hnangv nor ninh gorngv nzueic nyei dorngx maiv qiemx zuqc hnangv naaic zorng. Mv baac Tin-Hungh gapv sin zaangc daaih bun maiv taaih nyei dorngx corc gauh oix zuqc taaih. Mbuo nyei sin zaangc naaiv, gapv daaih naaiv, ndau wuov mv benx mangc nyei dorngx naaic mbuo zungv gauh oix zuqc taaih. Hnangv nor naaic fih hnangv nyei, hnangv jang mbuo gorngv jiex daaih nor, mbuo oix zuqc tengx dongh wuov maiv lamh kaux dorngx nyei wuov deix wuov, ninh mbuo kouv, ninh mbuo mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn, mbuo benx dongh haih tengx mienh nyei mienh naaic, maiv gunv zoux haaix nyungc buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, mbuo zuqc mingh tengx nzengc oc. Mv zeiz gorngv, o, mv deix naaiv daux gaux muonz nyei mienh mingh hnangv, mbuo mv zuqc mingh. Mv dauh naaiv, o, yie mv hiuv duqv ninh naaiv, naaic ninh yiem naaiv jiu-baang ndongc haaix lauh naaic, ninh, yie daaih liemh mv hiuv ninh naaiv, maiv gunv ninh daic mv baac yie liemh mv mingh. Naaic mv zeiz Giduc nyei sin, mienh muoz-doic. Giduc nyei sin naaic beiv taux mbuo ganh nyei sin aqv. Mbuo nyei sin naaic, mbuo yietc norm buoz-ndoqv naaic, mbuo hngaqv zuqc naaic, mbuo nqa'haav haiz mun nyei fai? Ca'bouc nziangc zuqc ndiangx-jien mbuo yaac mun nyei fai? Hnangv nor naaic mbuo nyei sin hnangv nor, mbuo caux Giduc juangc sin naaic, mbuo nyei jiu-baang doic kouv ndortv naanc naaic, mbuo daaih mun taux mbuo hnangv nor. Hnangv nor mv deix Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux mv nyungc jauv. Bun mbuo zuqc hiuv taux mv nyungc jauv nor, mbuo tongx nimc doic nyei jauv, laanh taaih laanh nyei jauv, bangc duqv zuqc nyei jauv wuov. Hnangv nor nzueic nyei dorngx naaic, nduov wuov maiv qiemx zuqc hnangv nor zorng oc. Mv baac Tin-Hungh gapv sin zaangc daaih bun maiv taaih nyei dorngx corc gauh oix zuqc taaih. Hnangv nor mbuo aengx jangx jienv yiemc Ging-Sou, gapv sin zaangc nyei dorngx daaih mv benx mangc nyei dorngx naaic, mbuo gauh oix zuqc taaih nyungc. Ziex nyungc mienh yiem wuov jiu-baang naaic, maaih deix naaic ninh mbuo zanc-zanc oix mienh gorngv waac orn jienv ninh mbuo fai zanc-zanc oix mienh daux gaux bun ninh mbuo, zanc-zanc oix mienh maan jienv ninh mbuo daux gaux. Mv nyungc naaiv benx hnangv ih zanc yiemc Ging-Sou nor, oix zuqc bun mv nyungc mienh maaih baengh orn nyei nyungc hnangv nor. 25 yiemc ninh gorngv hnangv nor, hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Sin nyei nyungc-nyungc meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov mv maaih nzaeng dorngx aqv. Jiu-baang doic yietc zungv maaih tengx doic nyei jauv, camv jienv camv jienv faaux. Meih mv ngopv yie, yie mv ngopv meih aqv. Meih maaih haaix nyungc Yaac mbuox yie, yie maaih hnyouv mbuox meih, benx horpc fim dongh diuc hnyouv. Meih maaih kuonx naanc yie yaac hiuv, yie maaih kuonx naanc meih yaac hiuv. Jiu-baang mv dongh hnyouv naaic, nyei qiex dangx mingh mv baac maaih deix meih zungv mv hiuv. O, meih dorh mienh daic mi'aqv orqc. Ziangh haaix daic nor mbuo zungv mv hiuv nyei. Hnangv nor naaic, nduov, hnangv deix zungv mv zeiz caux mbuo juangc sin nyungc, mv zeiz caux mbuo juangc nor jiu-baang nyungc. Ninh gorngv hnangv naaic, sin cingx daaih nduov wuov maiv lamh nzaeng dorngx orqc, meih goux yie, yie goux meih. 26 yiemc, se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih, ziangh sin caux jienv njien-youh nzengc. Ziouv Yesu ninh oix mbuo hnangv nor, gorngv mbuo haaix dauh zuqc mun, mbuo yaac caux jienv mun. Gorngv mbuo nyei jiu-baang haaix dauh zoux kuv sic bun mienh ceng, mbuo yaac caux jienv njien-youh nzengc, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang hnamv Tin-Hungh, bun nyungc zeiv mv gaengh hiuv Tin-Hungh mienh buatc fai maaih ziex nyungc-nyungc zeiv longx nyei bun mienh hiuv duqv, o, dongh hnyouv nyei jauv fai hnangv nor naaic yietc zungv duqv njien-youh nzengc. Mv baac gorngv mbuo jiu-baang mun, mbuo yaac haiz mv mun nor, nduov wuov hnangv jangx mv taux mbuo nyei sin nyungc. Hnangv nor naaic yaac maiv horpc. Hnangv nduov wuov Lomaa Ging-Sou, Baulo gorngv, buatc mienh njien-youh mbuo yaac caux jienv njien-youh, buatc mienh nyiemv mbuo yaac caux jienv nyiemv. Hnangv nor naaic benx juangc yietc norm sin nyei mienh nyungc. Nduov wuov 26 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv mbuo nyei sin nyei yietc nyungc mun nor, ziangh sin caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih nor, ziangh sin caux jienv njien-youh nzengc. Naaiv se longx haic, horpc haic, mv yiemc Ging-Sou bun mbuo taux Giduc juangc yietc norm sin nyei mienh, mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh. Buatc haaix dauh maaih kouv naanc, mbuo yaac oix zuqc cau fim nyei nyungc wuov, bun mbuo nduov wuov hnamv ninh mbuo nyei, korv-lienh ninh mbuo nyei nyungc, bun ninh mbuo maaih lamh kaux nyei nyungc. Hnangv nor nduov wuov mbuo dauh dauh sienx Giduc naaic benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Ninh gorngv, meih mbuo yietc zungv se Giduc nyei sin, dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Hnangv nor naaic mv zeiz gorngv mbuo, o, yie sienx Yesu nyei, yie caux mbuo sienx Yesu nyei, mv baac yie daaih cuotv hnangv, daaih mv zoux nyungc aqv, daaih nzuonx daaih nzuonx hnangv. Hnangv nor naaic mbuo ziouc se mv gaengh hiuv taux mbuo benx Giduc nyei sin. Mbuo benx Giduc nyei sin naaic, mbuo dongh diuc hnyouv naaic mbuo gorngv, o, njang hnoi maaih zoux leiz-baaix mingh haaix dauh haaix dauh biauv mingh. O, tiv deix dangh mingh haaix dauh biauv zoux leiz-baaix mingh. Hnangv nor naaic mbuo benx dongh diuc hnyouv, mbuo benx caux Giduc juangc norm sin nyungc. Mbuo nyei siepv-jeiv jauv naaic mbuo an njiec, mbuo longc jienv jiex bun Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov, jiu-baang naaic maaih baeng gorng nyei mienh, maaih zoux bieiv nyei mienh, maaih fin-saeng, maaih zunh doz mienh, maaih gong-zoh, maaih ziex nyungc zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih banh zeic, ziv sic gu'nyuoz, goux sic gu'nyuoz. Mbuo mangc naaiv 28 naaiv, ninh gorngv taux deix jauv naaic, ninh hnangv nor gorngv. Hnangv nor se daaih nduov wuov jiu-baang gu'nyuoz naaic maaih gorn nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei, Singx Lingh bun mbuo baamh mienh duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic nyungc. Ninh gorngv, 28 oc, Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih deix haih zorc baengc, maaih deix maaih banh zeic tengx mienh. Mv zeiz dauh dauh benx maaih gong-mengh nyungc. Ninh gorngv nyei se, maiv gunv Tin-Hungh orn zoux gong-zoh, orn zoux douc waac mienh, zoux fin-saeng mv deix. Jiex mingh wuov deix naaic nduov wuov, mbuo maaih banh zeic, maaih banh zeic naaic Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic bun mbuo. Haaix dauh yaac baac mbuo haiz jorm hnyouv zoux haaix nyungc naaic mbuo gunv caux jienv zoux nyungc. Hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor, aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih deix haih zorc baengc, maaih deix maaih banh zeic tengx mienh. Hnangv nor naaic, mbuo buatc mbuo jiu-baang naaic maaih deix naaic ninh mbuo jorm hnyouv oix tengx mienh, tengx mienh niouv cie fai tengx zoux haaix nyungc la'haaix wuov, maaih lamh longc nyei nyungc wuov. Hnangv nor ninh maaih nyungc mienh camv nyei, Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Yaac maaih deix haih gorngv ganh nyungc waac. 29 ninh gorngv, ninh mbuo maiv zeiz yietc zungv zoux gong-zoh fai zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai zoux fin-saeng. Ni, juov naaic ninh mbuox mbuo, mv zeiz dauh dauh zoux gong-zoh fai zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai zoux fin-saeng fai zoux mbuoqc horngh nyei sic fai mv deix naaiv mv zeiz dauh dauh. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov, maaih m'zing, maaih m'normh, maaih mba'zorng, maaih nzuih, maaih buoz, maaih zaux, mv deix naaiv Tin-Hungh orn daaih nduov wuov yiem wuov jiu-baang maaih lamh longc nyei dorh duqv mienh nyei nyungc wuov. Hnangv nor se daaih ndau wuov Tin-Hungh haih orn yiem naaiv oc. Hnangv nor se daaih ndau wuov mv tui buoz caux zaux naaic mv dungx gorngv yie zoux zaux hnangv, yie mv zeiz buoz, yie mv zeiz caux Giduc juangc sin, mv dungx hnangv nor gorngv. Hnangv nor naaic se daaih ndau wuov zueih hlang mingh taux aiv, zueih aiv mingh taux hlang, maaih yietv maaih nyeic. Hnangv nor naaic mbuo yaac mv nyauv nqorngv-famv baengh orn nyei zoux Tin-Hungh nyei gong fai baengh orn nyei sienx Tin-Hungh, horpc fim dongh eix nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Se gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nyei. Orqc, nor mienh muoz-doic, maaih deix mbuo hiuv mi'aqv, gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou daaih camv, mv baac yie hnamv jiex ih hnoi Ziouv nyei waac orqc, aengx donv mbuo, aengx njaaux mbuo gauh ndo deix. Nor orqc, nor tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc. Wuov jiu-baang se gorngv mbuo kungx maaih nduqc nyungc, kungx maaih m'zing hnangv nor, mbuo se mv haih benx yietc norm jiu-baang. Mbuo zaah mangc gaax gorngv mbuo benx haaix nyungc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei sin. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, gengh nyei longc jienv haic. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo benx buoz, mbuo yaac gorngv yie mv oix benx buoz, yie oix benx zaux. Fai maaih deix zaux gorngv yie mv oix benx zaux, yie benx m'nqorngv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se Ziouv Tin-Hungh dingc ziangx yaac gorngv, meih benx haaix nyungc, yie benx haaix nyungc. Orqc, mbuo mv haih gorngv, o, yie mv oix benx nyungc, fai yie mv oix benx naaiv nyungc, mbuo maiv haih hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv orqc, jiu-baang la'nyauv se weic zuqc maaih ziex dauh nyei benx buoz yaac mingh zoux m'zing nyei gong, benx m'zing yaac mingh zoux m'normh nyei gong, benx m'normh yaac mingh zoux m'za'baengx nyei gong, ziouc zoux bun jiu-baang lunc nzengc. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, jiex naaiv mingh nor bun mbuo daux gaux naaic Ziouv Tin-Hungh orqc, gorngv, Ziouv aac, meih oix bun yie benx haaix nyungc? Tov ei meih nyei za'eix zoux ziangx yiem wuov jiu-baang. Nor mbuo dauh dauh hnangv naaiv nor daux gaux tov Ziouv, dauh dauh a'hneiv mbuo nyei gong dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv daaih nor, mbuo a'hneiv nyei zoux, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux nor, jiu-baang ziouc hiaangx faaux, Ziouv Tin-Hungh ziouc duqv zipv njang-laangc orqc. Naaiv yiemc Ging-Sou Ziouv Tin-Hungh njaaux taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Maiv gunv mbuo benx haaix fingx mienh, mbuo yiem haaix norm deic-bung, mv baac mbuo se juangc nduqc dauh Ziouv, mbuo se benx yietc norm jiu-baang, juangc Ziouv nyei sin, hnangv Ziouv Yesu, Zanc Diex, Singx Lingh se benx nduqc dauh Ziouv hnangv. Mbuo gorngv taux mbuo nyei sin nor, ih jaax hnoi naaiv Janx fai maaih deix mienh ninh mbuo maiv buangv hnyouv ninh mbuo ganh nyei sin, mbu'zorng longx-longx mv baac hnangv haaix nor zoux mbu'zorng hlang faaux, fai maaih zoux ganh nyungc nyei doic ninh se lunx nyei. Yie mbuo gorngv taux huopv ga'naaiv gaam nor zoux bun nyaah waaic nor, ninh mbuox yie gorngv, yie mv gamh nziex nyei nyaah waaic weic zuqc nyei nyaah naaiv benx nyaah geh. Ninh njiec ninh nyaah bun yie mangc, yie hiuv duqv ninh daaih yietc hnyangx mv baac yie buatc ninh nyaah mv nangc hnangv zien nyaah, mv baac yie maiv doic gorngv nor. Ninh gorngv nor yie ziouc bieqc hnyouv. Yie gorngv gaeng ngaatc meih nyaah fai hnangv nor nyaah waaic liuz hnangv nor, ninh gorngv, o, mv zeiz lorqc, nyei nyaah longx nyei, mv baac ninh yangh haic, yie mv oix, yie bun janx baeng guangc nzengc, yie ziouc zoux nyei nyaah geh daaih. Naaiv ninh gorngv, ninh zanc meih buatc nyei orqc, nyei nyaah mv yangh aqv. Buatc ninh a'hneiv, ninh hnamv daaih nzueic, mv baac yie buatc porng-porng nyei, yie hnamv daaih nor, dongh wuov zien nyaah nor gauh longx. Yie naaic gaax ninh gorngv, hnangv naaic nor meih nyanc ga'naaiv ngaengc fai meih hlaaix mbungv duqv haah? Ninh gorngv, aeqv, zeiz aqv, nyanc biouv haaix nyungc ngaengc nor ngaatc mv duqv. Nor yie haiz ninh nor gorngv nor, yie haiz tengx ninh nzauh deix nyei, mv baac buatc ninh a'hneiv ninh nyei nyaah geh, ninh nyei jaav nyei nyaah wuov. Orqc, mienh muoz-doic nor, yiem wuov jiu-baang mbuo benx norm nyaah geh nyei fai? Maaih deix orqc, mbuo benx jaav nyei Giduc mienh. Benx jaav nyei Giduc mienh se mbuo maiv za'gengh sienx Ziouv. Maiv gunv mbuo yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz mv baac nor, orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuox meih gorngv, meih mv zuqc benx jaav nyei Giduc mienh, meih haih zien-zien nyei benx zien nyei Giduc mienh. Se zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Gorngv meih hnangv nor maaih Ziouv Yesu yiem meih nyei hnyouv, Ziouv Yesu bun siang-maengc meih nor, meih ziouc duqv siang-maengc nor, meih yiem jiu-baang nor, meih ziouc maaih baengh orn nyei, meih a'hneiv nyei benx dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun meih benx wuov. Mv baac gauh camv nor, jaav nyei Giduc mienh ninh mbuo maiv kangv benx dongh wuov Oix Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo benx se weic zuqc ninh mbuo daaih jiu-baang fai ninh mbuo zoux nyei naaic kungx weic ninh mbuo ganh, mv zien-zien nyei weic Ziouv, mv zien-zien nyei sienx Ziouv. Nor oc, hnangv naaiv oc, nor mienh muoz-doic, bun mbuo ih hnoi zaah mangc gaax gorngv mbuo za'gengh benx zien nyei Giduc mienh, mbuo maaih baengh orn nyei hnyouv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei fai? Mbuo nyei maengc duqv goiv yienc nyei fai? Beiv hnangv mbuo benx buoz, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ziouv nor, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo longc mbuo nyei buoz zoux zaqc oc, mv baac ih zanc naaic mbuo maiv oix aqv, mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv oc benx wuov siang-buoz mi'aqv. Nor gorngv mbuo benx zaux, zinh ndaangc mbuo hnangv haaix nor mingh limc mienh nyei ga'naaiv yiem wuov ndeic fai mingh mv benx nyei dorngx, mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih mbuo benx siang-zaux, mbuo a'hneiv nyei mingh zoux leiz-baaix, a'hneiv nyei gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se zien nyei Giduc mienh. Se gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo haiz maiv baengh orn yietc deix, maiv gunv mbuo mingh jiu-baang mv baac mbuo haiz nqaai nqaai nyei, mbuo haiz hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv yaac maiv hiuv, mv bieqc hnyouv, yaac mv maaih hnyouv oix hoqc Ziouv nyei jauv nor, bun mbuo zaah mangc orqc gorngv mbuo za'gengh nyei duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei Giduc nyei sin nyei fai? Duqv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei sin nyei fai? Nor gorngv mbuo mv duqv nor, ih hnoi mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie oix ziangh jienv caux Ziouv, bun Ziouv yiem nyei hnyouv. Naaiv norm maengc yie oix bun nzengc Ziouv. Mbuo buatc orqc gorngv yiem wuov jiu-baang maaih zien nyei Giduc mienh, maaih zien nyei buoz, maaih zien nyei zaux, dongh wuov zien nyei sienx Ziouv nor, buatc jiu-baang gengh jorm hnyouv nyei. Dauh dauh hnamv Ziouv, dauh dauh yaac hnamv ganh dauh. Nor jiu-baang hiaangx, jiu-baang zoux ziex nyungc duqv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx la'kuqv gorngv laanh qiemx zuqc laanh. Orqc, mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv mv qiemx zuqc ganh dauh se benx mingh maiv duqv. Orqc, se gorngv mbuo juangc norm sin nor, mbuo maiv haih caeqv. Naaiv orqc se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih bun mbuo gengh nyei hiuv duqv Ziouv, liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc yiem Ziouv nyei sin. Liuz bun mbuo ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc.